Үтүө күннэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Судаарыстыбаннай өҥөлөр кэлин порталларыгар ыксаллаах быһыы-майгы түмүгэр бастакы уочарат наадалаах баайын сүтэрбит дьонтон көмөнү оҥорууга сайабылыанньаларын ылыыта түмүктэннэ. Олох-дьаһах коммуналнай хаһаайыстыба Тааттатааҕы филиала кэлэр оттук сезонугар эбийиэктэри бэлэмнээһиҥҥэ күүстээх үлэни ыытар. Кэнники кэмҥэ элбэх дьон куһу-хааһы көтөр арааһын иитэр буоллар, Сунтаар Кириэстээҕэр олорор Евдокия Никитина сүүстэн тахса көтөрдөөх. Судаарыстыбаннай өҥөлөр кэлин порталларыгар ыксаллаах быһыы-майгы түмүгэр бастакы уочарат наадалаах баайын сүтэрбит дьонтон биир кэмнээх материальнай көмөнү уонна үбүнэн көмөнү оҥорууга сайабылыанньаларын ылыыта түмүктэннэ. Билиҥҥи туругунан 1500 кэриҥэ киһи сайабылыанньата бигэргэтиллэн тустаах көмөнү туһанна. Халаан уутуттан эмсэҕэлээбит улуустарга чөлүгэр түһэрии үлэтэ тиһигин быспакка салҕанар. Кыстыкка бэлэмнэнии сезона саҕаланна, онон Өймөкөөн уонна Абый улуустарыгар итиини эрдэ биэриэхтэрэ. Индигирка өрүс таһыма улаатта. Биригээдэлэри тэрийиэхтээхпит бу күннэргэ уонна Өймөкөөн улууһугар ыытыахтаахпыт. Стройматериалларбыт Өймөкөөн оройуонугар почти барыта тиийдэ. Икки рейс хаалла, бүтэһик икки рейстэр бу ууларбыт түһэн суолларбытын көннөрдөхпүтүнэн бу икки рейслара бу нэдиэлэ бүтэһигэр Ильянскай нэдиэлэ хаалыытыгар тиийиэхтэрэ. Республикаҕа ойуур баһаардарын хонтуруолга туталлар. Билигин тыһыынча гектартан тахса иэннээх сэттэ ойуур баһаара Бүлүү, Кэбээйи, Ленскэй, Мирнэй уонна Өлүөхүмэ оройуоннарыгар күөдьүйэр. Мантан 691 гектар иэннээх сиргэ үс баһаар умуллардылар, маны тэҥэ биир ландшафтнай баһаар баара биллэр. Ааспыт сыл кытары тэҥнээтэххэ, бу күн республика үрдүнэн 305 гектар иэннээх 68 ойуур баһаара күөдьүйэрэ. Олох-дьаһах коммуналнай хаһаайыстыба Тааттатааҕы филиала кэлэр оттук сезонугар эбийиэктэри бэлэмнээһиҥҥэ күүстээх үлэни ыытар. Коммуналнай хаһаайыстыба үлэһиттэригэр бары өрөмүөн үлэтин кэмигэр түмүктээн, оттук кэмин балаҕан ыйын алта күнүттэн саҕалыырга сорук турар. Таатта улууһугар быйылгы оттук сезонугар 30 хочуолунай итиинэн хааччыйарга бэлэмнэнэр. Маны сэргэ Харбалаахха саҥа тутуу ыытыллар. Бигэргэтиллибит өрөмүөн программатынан эбийиэктэргэ сүрүн уонна көмө тэриллэри уларыталлар, кыамтатын улаатыннараллар. Биһиэхэ быйыл түөрт оһох уларыйыахтаах. 4 километртан тахха ититии ситимин ититии ситимин реконструкциялар, изоляциялара, турбалар уларыйыаннара бааллар. Ытык Күөлгэ биһиэхэ 12 хочуллаахпыт, олортон буллаҕына алта хочулнайыгар ремонтнай араас ремонтнай үлэлэр бара тураллар. Ититии ситимигэр биһиэхэ быйыл Кыйыга, Устааттаҕа, Чөркөөххө уонна Дэбдиргэ нэһилиэктэригэр бааллар. Мойуону хочуолугар былырыыҥҥыттан кэтэх ыаллары киин ититэр ситимҥэ холбуур үлэ барар. Бастакы түһүмэххэ түөлбэ аҥарын кэриэтэ ыал хапсыбыт. Хочуолунай кыстыгы этэҥҥэ туоратан турар. Бу сайыҥҥыттан теплотрасса тардыллан, эбии оһох, насос туруоҕа. Тоҕо киллэриитэ илиитэ, таарытын илии, лаага тойо. Ата бу итиннэ туох олордооһор дьоно, бункер. Оччону үлэҕэ тарый чэпчи. Оччону чэпчиэхтээх. Киирэр били трактор бункерга утар буолар, онтон киириэхтээх. Ол эти илиибитинэн киллэрэ тачканы. Авиапорт буолан турбут Мойуона учаастагар бастакы дьиэлэр 2007 сыллаахха алдьатыылаах халаан кэнниттэн дьэндэспиттэрэ. Онтон эдэр специалистары дьиэнэн хааччыйар тосхол иитинэн саҥа дьиэлэр тутуллубуттара. Мантан биирдэстэригэр эмчит Лена Чупрова дьиэ кэргэнинээн көһөн кэлбитэ. Элбэх оҕолоох ыал биэс сыллааҕыта дьиэтин кэҥэттэн турар. Былырыын былаана хаҥа отопление киирэр диэн истэммит иккис этээспитин хаҕалаабыппыт. Онтукпут киирбэтэҕэ, бу сорохторбутугар эрэ киирбитэ, мойуону сорох эрэҥэрдэригэр. Быйыл буллаҕына киирэр диэн долгуйа кэтэһэ дьаббыт. Чааһынай дьиэҕэ бу ыһыамтартан иһин тэйиччи соҕус олоробут. Отторго эмиэ табыгаһа суох. Постоянно дьиэҕэр баар буолуоххун наада. Например, биһи күҥҥэ түөттэ үстэ оттобут, тымныыларга олох биэстэ да оттуохха эпитэ. Онтон отоплениебыт киирдэҕинэ оттон бары даҕаны абыраныахпыт этэ буоллаҕа дии. Онно-манна барарга кэлэргэ наар оһох туга. Ол кэтээһин ылманаана ханна да өр буолбаккын түргэн-түргэнник кэлэҕин бараҕын. Мойуона алааска бэрт элбэх уһаайба түҥэтиллибитэ. 2013 сылтан манна оҕо уһуйаана үлэлиир. Онон түөлбэ кэскилэ киэҥ. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Саха сиригэр патриотическай иитии боппуруоһун Ил Дархан салалталаах координационнай сэбиэт мунньаҕар дьүүллэстилэр. Аҕа баһылык билигин туруоруммут соругу ситиһэргэ туһааннаах биэдэмистибэлэр, уопсастыбаннай хамсааһыннар бииргэ үлэлэһиилэрэ төһүү буолуохтааҕын бэлиэтээтэ. Онуоха республика ыччатыгар ыытыллар тэрээһин ахсаана эрэ буолбакка, хаачыстыбата тупсарыгар итиэннэ түмүгэ салҕааһыннаах буоларыгар болҕомто уурарга сорук туруорда. Чуолаан патриотическай тэрээһиҥҥэ кыттыбыт оҕолор салгыы бу хайысханы тутуһан, уопсастыбаннай тэрилтэри кытта үлэлээн саҕалыахтаахтар. Оннуттан улахан эми биир боппуруоспут диэн биһиги быһаарыах боппуруоспут буоллаҕына биир оҕону хаста да ааҕаллар. Холобура бу юнармияҕа сылдьар буоллаҕына уонна движение первых сылдьар буоллаҕына холобура бу биир оҕо буолла ону икки гынан ааҕаллар. Ону биһиги сыппараларбыт арыылларыахтар итиннэ уже Министерство образования эппиэтин биэрдим августовское совещание биһити тугу ылыахтаахпыт диэн. Уонна итиннэ цифровизация барыан наада. Уопсай чыыһыла баар. Үлэбит биллэн турар биһиэхэ бэрээдэги кэһэр оҕолору кытта боростуойдук эттэххэ уонна активистары кытта ортотугар тиийиэхпитин наада. Республикатааҕы бары бииргэ ыстаап хамыһыйата анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөнү тохтоло суох ыытар. Байыастарга араас хайысхалаах көмөнү оҥорор. Ол курдук, сыл саҕаланыаҕыттан байыастарга 34 рейсэ гуманитарнай көмө ыыттылар. Бу сыл атырдьах ыйын 19 күнүгэр байыаннай дьайыы бара турар сиригэр үс тимир көлөнү уонна электро-мотоцикл ыыппыттар. Итини тэҥэ волонтердар этэрээттэрэ хомуйбут аҕыс туоннаттан тахса куруус барда. Бастакылар хамсааһыннарын сүбэһиттэрэ сүбэ мунньахха сылдьаллар. Тэрээһин бүгүн иккис күнэ уонна педагогтар атырдьах ыйынааҕы көрсүһүүлэрин иитинэн барар. Билигин оҕо ыччат түмсүүтүгэр 10 тыһыынча кэриҥэ уһуйааччы үлэлээн бары өттүнэн сайыннарар. Кинилэр патриоттуу санааҕа Зарница оонньуу суолтатыгар болҕомтолорун уураллар, көдьүүстээх туристическай, социальнай барыллары, сири-дойдуну үөрэтиини ырыталлар, доруобуйатынан хааччахтаах оҕолору сайыннарыыны кэпсэтэллэр. Семинарга Москубаттан уонна Санкт-Петербургтан кэлэн бырайыагы оҥорууну быһаараллар. Биһиги бэйэбит региональный проектор айабыт. Быйыл муус устарга киириппит. Биһи оннук улахан слет первые вместе диэн оҥорбуппут, бастыҥнар бииргэ диэн. Онтон аныгы сылга онтукайбытын эбии киллэрэбит уонна оҕолор инициативалара, үчүгэй идеяларын биһиги региональный проект курдук оҥорон таһаарабыт. Дьон-сэргэ здрав осмотр аахсыйа иитинэн доруобуйаларын бэрэбиэркэлэтэллэр. Эмчиттэр көһө сылдьар биригээдэлэрэ Дьокуускайга сынньалаҥ пааркатыгар үлэлиир. Доруобуйа аахсыйатыгар биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Пааркаҕа баар ааҕар сиргэ библиотекардар оннуларыгар эмчиттэр көрсөллөр, медицина картатыгар бэлиэтии охсоот ыйыталаһаллар, хаан баттааһынын мээрэйдээн, көрбүтүнэн-истибитинэн бараллар. Эмчиттэр күн иккис аҥаарыттан доруобуйаны бэрэбиэркэлииллэр, нэдиэлэ күннэрин арааран тус-туспа анализтары ылаллар. Понедельникка биһи тэрилтэбит доруобуйа сыантара саахар, холестерин, хаан баттааһынын көрдөрүүлэрин бэрэбиэркэлиир уонна электрокардиограмманы устар, биоимпедансометрияны чинчийэн көрөр. Вторникка ВИЧ, гепатит, сифилис анализтарын ылаллар. Средаҕа оҕолорго чөл олоҕу тутуһарга аналлаах мастер-класстар уонна оонньуулар ааһаллар. Четверга киһи хаамар-хамсыыр, сүһүөхтэригэр аналлаах мастер-класстар ааһаллар. Анал акция Дьокуускайга эрэ буолбатах, улуустарга эмиэ ыытыллар. Ону барытын профилактика киинэ үүннүүр-тэһиинниир уонна хайаан да общественнай миэстэлэргэ тэрийэр. Хайыы-үйэ 4 тыһыынчаттан тахса киһи көрдөрүммүт. Көрүү-истии түмүгэр ыарыы сибикитэ биллэр, онтон хара дьай үксүн куһаҕан дьаллыктан, табахтыыртан, аһыы утаҕы амсайартан өссө сэтэриир. Итинтэн тэйэргэ уйулҕа үөрэхтээхтэрэ сүбэлииллэр, амалыыллар. Терапевт кэпсэтэр уонна терапевт кэнниттэн миэхэ ыытар. Онно кыра балнык кэпсэтии оҥоробут. Холобур киһи табаҕын диалог быраҕабын. Оннук күн бэйэбэр талыам диэтэҕинэ, кинини бэйэбитигэр бу кабинекка суруйабыт. Ый устата миэхэ консультацияҕа кэлиэҕин сөп. Чэгиэн чэбдик сылдьарга туһуламмыт акция атырдьах ыйын тухары буолар. Эмчиттэр өрөбүллэргэ тохтооботтор, киэһэ аҕыска диэри босхо көрөллөр. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Дьокуускай. Кэнии кэмҥэ дьон элбэх куһу-хааһы, көтөр арааһын иитэр буоллар, кылгас сайыҥҥа ситэр, хотор көтөрдөр элбэхтэр. Киристээххэ Евдокия Никитина сүүстэн тахса көтөрдөөх. Дьэ, доҕоттор, бүгүн Киристээххэ кус-хаас көтөр дойдутугар тиийэн кэллим. Ол курдук, эдэр ыаллар Заур уонна Евдокия Петровтар сүүстэн тахса көтөрү иитэллэр. Бэл диэтэр биир ыйга 15 куул отурбаннан аһаталлар. Евдокия бастакы көтөрдөрүн индюгу уонна бройлеры Уһун Күөлтэн эдьийтэн ылбыта. Онтон бэттэх үс сыл иһигэр Петровтар тэлгэһэлэригэр көтөр арааһа баар буолбут. Икки тыһыынча хүрбэккэ сылтан хаҕалаабытым. Сос контрактка киирсэн бараммын. Сылына элбэ таһатыыбын. Били араас сымыыты хомуйан, араас коллекциянан хомуйа Аны хаха херен үрдүнэн барыларын да бис олоробун. Били нөмүгүтээҥэ колена туох быйыл туох ылбыта Туота страус эмукен эһилген то оннугу былааннанаатыгы. Хаһаайка быйыл Благовещенскайга баран куурусса араас сымыыттарын ылан кэлэн инкубациялаан сүүсчэ көтөрү таһаарда. Билигин уонча араас кууруссалаах, куһа-хааһа эмиэ элбэх. Кэнник кэмҥэ олус элбэх киһи маннык индюгу иитэр буолла һэ. Кини буоллаҕына улааппыта хүрбэ биэс киилэҕэ диэри улаатыан сөп. Ол иһин олус диэн хаха иһигэр табыгастаах диэн ото иитэллэр. Ону кытта күн өрү-өрү ымыттыыр эбит. Көтөрү иитэр сэрэҕэ элбэх. Холобур, былырыын оҥоойу үрдээхтик түһэн биир күн иһигэр хүрбэ икки көтөрү сүтэрбитэ. Быйыл элбэх сымыыт тахсыбакка эрэйдээбитин эмиэ иһитиннэрдэ. Аны бу куһу, индюгу бэҕэһээ ыт бултаспыт. Дьогот. Манна кэккэ ыарахаттар бааллар эбэһэ. Туох оҥоойуттан буоллун тыҥырахтаахта көтөрдөр. Ытта куоската киирэн күлэйдээн таххан хөп хаһан баҕара. Идэһэ буолар көтөрдөрү кэккэ кэрэ бэйэлээх павлин манна эмиэ баар. Кинини атын да көтөрдөрү уонна соторутааҕыта тыаттан булуллубут куобаҕы көрөөрү элбэх оҕо мини зоопаркаҕа кэлэр. Мини зоопарка оҥордук. Быйыл туохтаабыта. Оҥордук. Оҕолорго биэһонну улахан дьоҥҥо мэһэктүү. Тойбохойдор дом оҕолор кэлэн көрөн барбыттара. Куокунуттан эмэ кэлэн көрөн барбыттара. Бордоҥтон эмэ кэлэн көрөн барбыттара. Урукку кэмҥэ ыалларга кууруссаны эрэ көрөр буоллахпытына, билигин түргэнник итэр көтөрү иитэр элбээбит. Бэл диэтэр, жар птица диэн ааттыыр павлин көтөрбүтүн тыа сиригэр син булан көрүөххэ сөп буолбут. Тускулана Горохова Кабельян Ардамис Сергеев, Сунтаар улууһун Крестээх нэһилиэгэ. Күнүскү онумут инник, көрсүөххэ диэри.